Omukagerwa monene asobotkiibwo kuunererwa kwa mwana bw'emyaka 3 Junior Sagini oyobwetega kubwatwa abworit kuri igoro asensemo ya Kasarani meomucho Nairobi nigo aikiwa busibwe kigambero ya Kisii. Omusenior resident magistrate Christine Oweno nigachika omukagerwa ya Serieta Pacifica Nyakerario kobekwa byara osegotangwa segetaseni ky'abanyanyimbo ase egeka kyamatukane awasara chiwikiwa busibwe kigambero litkoria Ijuma eikeye elio kwegerera. Esel, onyalo kogere esel, amakakali bane, mpaka obuchunguzi abasikali bakunyala gukora bwayire esababu ekogera obutambo okobere esel esenyecho aye n'omushukiwa omunene asekiyeke ibo bakunyala gukubwata mpaka obuchunguzi bwayire ebindi banyali kumanya iki kyaberete omwana Kasarani wachekanire nabo. Station.